Bismillahir Rahmanir Rahim. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala formadde, Alif Lam Mim Sad. Kitabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu litunzira bihi wa zikra lil mu'minin. Ibá eén uggúa kitab, kitabun, ibá eén uggúa kitab, zibá mi tuáñr torof nazil goijjóm de, tuáñr torof nazil gorá giyé kitab ibá. Fala yakun fi sadrika harajun minh. Tottí, tor sínar mazé ibár mutaallek honó ekkán cubá no tákon dorkar. Cubá no tákok. Tui cubá no gorí Kuran ibár mutaallek, kitab ibár mutaallek. Litunzira bih. Mi toré ibá loi dor lagaibálla diyum be, wa zikra lil mu'minin. Mumin ókkolore nosiyot goríbálla diyum be. Kitab ibá loi ki goríbálla? Nosiyot goríbálla. Tóile Allar nobir torof zibá nazil gorá giyé ibá óilde kitab. Kitabor cekolor mazé Allah subhanahu wa ta'ala tura tura gorí kitabor cekolor mazé nazil goijjé. Kiyólla? Zomi zirukkún rosul ókkol asé, beggúnor torof ki, nobi ókkolor torof kitabe nazil gorá giyé. Allah subhanahu wa ta'ala, كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب، وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بينهم فيما اختلفوا فيه. Allaye hoódde manúic beggún uggúa ummot accíl. Mi dase ki goijjóm, rosul ókkolore mubaccir banai, munzir banai, dor lagoiya banai, bacár kúckobori doiya banai, mi hoóre di fariyum. Tarár fúañti kitabore nazil goijjóm, tará ziyán ektelaf goré yíanor mazé fáisala gorí dibálla. Tóile zomi rosul ókkolor sáte, zomi nobi ókkolor sáte Allaye kitabe di fariyé de, taáke fáisala goríbálla. Toi Allar nobire hoódde, ibá eén uggúa kitab de, zibá tor torof nazil gorá giyé, ibá loi tui ki goríbálla, maincóre ki goríbálla, dor lagaibálla, ar dase ibá mumin ókkololla, ibá nosiyotor tour uore mi di fariyum be, ibár mutaallek tor dilor mazé ki no sai, cubá no sai. Ar uggúa ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala, ibá Suratul Araf, ar uggúa Suratul Yunusor mazé Allaye ki hoór, فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك. Zodi tui, mi tor torof zibá nazil goijjóm, ibár mutaallek tui cókkot fori zodde óito gele, cók gorodde óito gele, فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك. Tui hoór tor agottí zitara kitab foijjé, ahle kitab ókkol, iínottí ziyadde tui fusár logói, لقد جاءك الحق من ربك. Yakinan tor hañsé tor Robor torofottún hóke aiccé de. فلا تكونن من الممترين. Tui cók goriya bútottí no óis. ولا تكونن من الذين كذبوا بآيات الله. Aró tui ki, zitara Allar ayatore misá banai diyé, iínor bútottí no óis tui. فتكون من الخاسرين. Tui nuksani uté bútottí boli dibi goi, héttar mazé. Tóile Allar nobire hás gorí ibár torof kitab nazil gorí adde din boyan goijjé, iínor mutaallek cók no foribálla mana gorér. Tóile aró uggúa ayator mazé só, Allar nobir torof kitabe diya giyé, كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. Ibá eén uggúa kitab, mi zibá tor torof nazil goijjóm, ibá óilde mubarak kitab, taáke ibár ayator mazé ítara todobbur goríbálla, ítara fikir goríbálla, ar zitara akol wala asé híine nosiyot hásil goríbálla. Ar uggúa ayator mazé Allah subhanahu wa ta'ala ki formar, ibá óilde Suratus Sador, ar uggúa ayator mazé hoódde, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله. Mi tor torof Suratus Zumar ayator mazé hoódde hí, mi hámaha mi tor torof toré kitabore nazil goijjóm hókkor sáte, tui kitab ibá loi ebarot gorí adde ai. Yáni kitab home zen zen hoiyé, hén hén ebarot gorí adde ai, hén hén mani mani ai. مخلصا له الدين, híballa dinore háles gorí adde, ألا لله الدين الخالص. Hóbordar, Allaye háles dine kobul goríbore. Cúde ibá loi kobul goríbore, ar ekkán loi Allaye kobul no goríbo. Allaye samotte aidde mi ayat hín anim. Í kitab ibá baade ar ekkán loi, ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. Allar kitab ín baade ar uggúa loi fiyal dile Allaye bilkul kobul no goríbo. Cúde din ibá, ibá óilde din de. Íba baáre arekkán tui gorí dódde óile Allaye kobul nogoríbo. Tui ham diyán gorór, iín kitab íba bútore táa foribó, yián gorá foribó re. والذين اتخذوا من دونه أولياء, ditará Allaré bad diyé de di woli ókkol banai loiyé. ما نعبدهم, íne ki hoódde? Ditará oinno woli ókkol banai de, tará kitab ókkol mane, híne ki hoór? ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى. Íne hoóre añáráre ki goríbo re? Allar torof goré korib gorí dibo re manúic. Íne, mane kitab íne, i woli íne Allar torof añáráre korib gorí dibo re. Allaye hoódde dairek kitab íballa ebarot gorí aiyó, utará hoódde no, añára ín manidde, horkún wosila manidde. Íne Allar torof añáráre korib gorí dibo re. Allaye tarfore ki hoór? إن الله يحكم بينهم فيما هم فيه يختلفون. Háma Allaye óile tarár dormiyan me tará diyán ektelaf gorér, Allar hotá no maniyadde, Allar kitab loi ebadat no goríyadde, oinno kitab ókkol din ebadat gorér, Allar hañsé korib óibolla, Allaye yiánor mutaallik ki goríbo? Faisala goríbo. إن الله لا يهدي من هو كاذب كفار. Háma Allaye óile ditará misá ar kufuri gorí asé, ínoré Allaye hedayet no goríbo. لو أراد الله أن يتخذ ولدا لاصطفى مما يخلق ما يشاء. Allaye de fua banana saito, itará kiyó Allalla fua banai loiyadde hínor ebadat gorá cúru goijjé, hínor hotá mani sola cúru goijjé. Allaye hoódde de fua banana saito, Allaye híbaye din banaiye hínottú ektiyar goittó. سبحانه هو الله الواحد القهار. Allah óile itará diba fua banar, inottú fura Allah fak. Isar name ditará din baniyadde maner, Uzairor name ditará din bane mane, inottú Allah fak. Allattú hono hoin nai. لم يلد ولم يولد. Íba óile ekela, íba óile beggúnor foti galeb. Tóile báiyain ókkol, Allaye Allar nobire kitab íba diyére, í kitab íbar maze den asé, iín loi ebadat goríbolla. Añára kitab íba bad di, oinno kitab ókkol eza duniyar maze zerokkom kitab ókkol aiccé, iínor hono Allaye nazil no goré, iín Allar namor maze tará baniyére, iín loi zodi añára ebadat gorí Allar hañsé foóñsibolla saidde óito gele, Allaye bilkúl kobul no goríbo. Tarfore íba Suratuz Zumar, tarfore Allaye areggwá ayator maze ki hoór, إنا أنزلنا عليك الكتاب للناس بالحق فمن اهتدى فلنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها. Ekmattoro añí hoóre tuáñr torof kitab, tuáñr fore kitab hé nazil goijjóm be manúic ókkololla hókkor sáte. Mui tuáñr fore ziba kitab nazil goijjóm, íba manúic ókkololla nazil goijjóm hókkor sáte. Ze hoóre فمن اهتدى فلنفسه, ze hedayet loibo tar nofsolla te, ومن ضل, ze hoóre íbattún dur óiyedde zindigi goríbo, فإنما يضل عليها, hítar fore yián gumrahi hítar fore, وما أنت عليهم بوكيل, tui hítar fore hono wokil no. Areggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala, íba óile Suratuz Zumar dóre, Suratul Ibrahimor maze Allaye ki hoór, كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم. Íba eén uggwá kitab de, mui ziba tor torof nazil goijjóm, take manúic ókkolore tui dase andárettú nuror torof nelibálla, بإذن ربهم, tarár Robor hókum loi, إلى صراط العزيز الحميد, ziba zobordos kabile tarif ziba Allah asé híbar rastar torof. Tóile manúic ókkolore kitab íba loi nela zaibóre, í kitab íba boyan goríyadde koumore, tará hákikot zanai di, honnán batel de, honnán sóhi de, yián zanai dedde manúicore nuror torof bair goríbolla diyére. Lekin kitab íba loi añára ehón kitab íba no di, manúicore kitab ókkol di. Areggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala ki hoór, Surat Tahar maze, وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا. Mui tuáñr torof, idikká mui tuáñr torof goré Arobi Kuran nazil goijjóm. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون. Mui eré maze waid ókkolore mui hoóre gúre gúri edde boyan goijjóm, take itará muttaki bonibálla, itará taqwa ektiyar goríbolla, itará Allar hotá iín mozin solibálla. Tarfore أو يحدث لهم ذكرا, yáto hítaralla ekkán zikir foida óibolla. فتعالى الله الملك الحق. Allah ziba malik hók asé, íba óile bicí boijja. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. Tui hoóre Kuran íba loi, tui hoóre joldibazi no gorí, tor torof wahire hótom goríbar age. وقل رب زدني علما, ar tui hoói de, ó Allah, molla elómore baré de. Tóile Kuran íba kiyá oinno ayator maze aiccé, Suratul Qiyamar maze, لا تحرك به لسانك لتعجل به. Kuran íbare joldi gorí loibálla tui zubanore bicí hórkot no di. Tarfore ki Allaye hoódde, tarfore, إن علينا جمعه وقرآنه. Kuran íbare jama gorí don, Kuran íbare fora bai don, añár zimmar maze, فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. Zettámme Kuran ibá foribó, Jibraile foriyé de, tarfore fisé fisé tui foriyé de ai. Agottú foribálla no sai tui. Ibá óilde surat. Ar uggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala, إنا أنزلنا إليك الكتاب لتحكم بين الناس بما أراك الله. Mi tor torof kitab ore nazil goijjum, take manúic ókkolor dormiyanor maze Allaye tore zeén dehái diye, héen gorí tui faisala goríballai. Mane Allar nobire ki banaiballai? Hákem banai di fariye. Faisalakar banai di fariye. Kiyá Allaye hoóde, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Mi tor torof ki tor Robor kosom gorí hoódde, ítara hoóre mumin noóibo. Zetókkon mola tará ziyán koijja bade yíanor maze tore faisalakar no banailé tore. Mane zetókkon mola Allar nobire, Allar nobiye, zetókkon mola Allar nobiye faisala goittó aiccé, í faisala, Allar nobir faisalare zetókkon mola tui mani nolo, hétokkon mola mumin no. Allaye Robor, híba Robor kosom háiye de hoór. ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت. Tui ziyán faisala goijjós, híyanor maze cúba no táka foribó tar dilor maze. Ar ويسلموا تسليما, híbare min wa ila taslim gorí luwa foribó. Zilla Allar nobire hoódde ki, ítara tor Robor kosom gorí de mumin noóibo, zetókkon mola tore kadi no mana, hákem no mana. Ehón Allaye ayat de, tarfore Allar nobire ki hoó? Allar nobire hoóde, mi tor torof, إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق. Mi tor torof kitab ibáre hókkor sáte lamai diyum biyar. لتحكم بين الناس بما أراك الله. Take tui ki manúic ókkolor dormiyanor maze Allaye tore diba, tore zillan gorí dehái diye, híllan gorí tui faisala goríballai. Tóile Allar nobir fore foroz gorí diyé ki? Allar kitab ibá loi faisala goríballai. ولا تكن للخائنين خصيما. Tui zitara héyanot gorí asé, itarar torofottún tui ki no bonis? Tui zogora gorí no bonis. Tóile Allah subhanahu wa taala Allar nobire ki diyé? Kitab diyé. Í kitab ibá loi ki goríballai? Faisala goríballai. Tarfore aró uggwá ayator maze Allaye ki hoór? وأنزلنا إليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب. Mi tor torof gorí kitabore hókkor sáte nazil gorí diyum. Yar agottún zedukkún kitab asé, híinore ibáye tosdik gorér. Tarfore فاحكم بينهم بما أنزل الله ومهيمنا عليه. Aró ki hoór? Ibá muhaimin, ibá muháfez. Kitab ibá oinno asmani kitab ókkol beggúnor uore muháfez ibá. Tarfore فاحكم بينهم بما أنزل الله. Allaye zibá nazil goijjé, yáni kitab, ibá loi tui hítarar dormiyanor maze tui faisala gor. ولا تتبع أهواءهم عما جاءك من الحق. Tui hítarar mon manir etteba no gorí, tor hañsé ziyán hók aiccé yíanottún. لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. Mi hariyé holla bili, alok alok minhaj diyum, alok alok zettómme tará híyanore no maner, tará kitab homme ziyán asé híyanore tará faisala goruk. Mi hariyé holla bili alok alok minhaj diyum, alok alok kitab diyum. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Hétolla Allaye ki hoiyé? وليحكم أهل الإنجيل بما أنزل الله فيه. Mane Injil walaye Injilor maze zeén asé héen faisala goruk. Tourat walaye Tourator maze zillan asé híllan faisala goruk. Zitara Tourat walaye Tourator maze zillan asé, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الفاسقون. Zitara ba Injil wala ki, ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. Tarfore Allar nobire ayat de hoódde ki, halas, ítara no maner de óile tui ki gor? Tui de asé kitab ibá loi faisala gor, tarar mon manir etteba no gorí, tor hañsé ziyán hók aigiyé yíanor maze. Mi hariyé holla bili alok alok córiyot kerar diyum, alok alok minhaj diyum. Allaye saito, ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة. Allaye saito beggúnore uggwá ummot banai faito. ولكن ليبلوكم فيما آتاكم. Lekin Allaye saádde, ki gorédde, tuáñra zin zin diyé, iínor maze Allaye tuáñrare ebtela gorédde, emtehán gorédde. فاستبقوا الخيرات, tuáñra khairat, فاستبقوا الخيرات, tuáñra ki goró, ziyán bálai asé, híyanor musabaka goró. إلى الله مرجعكم جميعا, Allar torof tuáñra beggúnottú za foribó. فينبئكم بما كنتم تختلفون. Tóile tuáñra ziyán ektelaf gorór, yíanor maze Allah subhanahu wa taala ki dibó? Tuáñrare hóbor dibó. وأن احكم بينهم بما أنزل الله. Allaye aró hoódde ki, ítarar dormiyanor maze tui Allaye ziyán diba nazil goijjé, íbar sáte faisala gor. ولا تتبع أهواءهم. Ítarar mon mani tui etteba no goris. واحذرهم. Tui hóre húciyar tákis. أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك. Tor torof diyan hóre ki goijjé? Allaye diba nazil goijjé, toré ibáttun fitnar maze mubtala goribo. Toré oinno kissú loi toré faisala goraibo. Tái húciyar tákis tui. Tui ki táibo? Toré faisala goraibo. فإن تولوا, zodi se ítara firi zar goitté gele, فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم. Tui hotá zani lois, Allaye tará din baz gunar sáte taráre musibot foóñsaibo zurur. Allaye saádde musibot foóñsaibolla saádde. وإن كثيرا من الناس لفاسقون. Maincór bútottun aksar manúic óilde tará fásek. أفحكم الجاهلية يبغون. Ki jahiliyotor hókumor saádde? Allaye diba kitab nazil goijjé, ibáre bad diya de tará jahiliyote diya ekkán hókum híinore saádde. ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. Allattú ibáre baila faisala goriya kunná asé, de tará yakin goriya koum asé híinolla. Tóile báiyain ókkol, onorár samne e hotá ami sabit goijjóm de, Allar nobir torof cúde kitabe nazil goijjé de, ibáre faisala goríballá, ibáre í zin ummot ókkol asé, inore ibáre dawot diballá. Aró uggwá ayat maze só, Allar nobir torof diba wohi goijjé, ibá Qur'ane wohi goijjé. وكذلك أوحينا إليك قرآنا عربيا. Mi dikká tor torof Arobi Qur'ane wohi goijjóm, لتنذر أم القرى. Í Ummul Qura diyan koriya ókkolor ma, Makkare, Makkawalare dor lagaiballá, ومن حولها, Makkar ate face ditará asé, inore dor lagaiballá, وتنذر يوم الجمع لا ريب فيه. Ar jamat din, diyan kiyamotor din asé, in, iyanor dor lagaiballá, diyan maze hono cuba nai, فريق في الجنة وفريق في السعير. Uggwá forike maniyadde tará jonnotor hókdar boni giyói, ar uggwá forik oinor maze giyói. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة. Allaye sailé beggúnore uggwá ummot banai faitto. ولكن يدخل من يشاء في رحمته. Lekin Allaye zare saá tare nizor rahamotor bútore goli lore. والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. Zalem ókkol inolla buli hono woli no tákibo, hono modotgar no tákibo. Ar uggwá ayat maze Allah subhanahu wa taala ki, إنا أنزلناه قرآنا عربيا. Añí óilde Arobi Qur'ane nazil goijjóm, لعلكم تعقلون. Táke tuáñra akol goríbolla. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. Añí tuáñr fore, ai Muhammad, tuáñr fore mi bála bála kissá ókkol boyan gorór modde tuáñr torof Qur'an ibáre wohi goríyadde. Mi tuáñr torof Qur'an ibáre wohi goríyadde, mi bála bála kissá ókkol boyan gorór modde, tui óilde yar age tui gofolotor maze asíla, tui no zainti tui. Suratu Yusuf or maze. Tóile Allar nobir torof de kissá ókkol Qur'an ibá wohi goríyadde boyan goijjé, ídile bála bála kissá ókkol Allar nobiye no zaintore hílla kissá ókkol Qur'an ibár zoriya zanai diye. Ar uggwá ayat maze Allah subhanahu wa taala ki, والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه. Tor torof añí diba kitab, tor torof wohi goijjí, ibá óilde hók kitab ibá, ibá óilde hók kitab, ibá óilde yar agottún zidukkún kitab asé, hínore tosdik gorédde híllan kitab. إن الله بعباده لخبير بصير. Hámaha Allah óilde nizor bondar mutaallik beci hóbor rakóiya, beci dekóiya. Tóile Allar nobir torof diba wohi goijjé, ibá kitabe wohi goijjé re. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا. Firi hoóre mi kitab ibár waresdar banai diyum, añár banda bútottún horukkún maincóre basi loiyadde. Allar nobi duniyattú giyói, kitab ibá aniyadde, koumor sámme rakiyadde giyói, tarfore Allaye hoódde mi óilde añár banda bútottún kissú maincóre basiyadde, añí kitab ibár waresdar banai di. فمنهم ظالم لنفسه, zettá mi kitabor waresdar boinné kissúye nizor nofsóre zulum goijjé kitab ibá noloi, ومنهم مقتصد, ar horukkúne ibá loi borabor sole, ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله. Ar horukkún itarar bútottún í balai ibá loi age bori zargói Allar hókum loi. ذلك هو الفضل الكبير. Yián óilde dhoóñr ekkán ki fozol yián. Te hínor Allahr asé ki hí tarare jonnot dibóre, í tara nolodde hínor hálot ókkol tarbare boyan goijjé. Tóile añára Allar nobir torof diba wohi goijjé, ibá kitabe wohi goijjé de. Ar forottún ziín sáhaba ókkol, tarfore zidukkún manúic ókkol asé, iínor torof diba waresdar bani, kitabor waresdar bani. oinno cisor no. Tarfor areggwá ayator maze só, Allah subhanahu wa taala tarfor ayat de ki hoór, onora só, añí somosto, إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده. Añí hoóre tor torof gore, añí hoóre ki goijjí re? Wohi goijjí, zedilla hoóre Nuhor torof wohi goijjí, ar nobi ókkolor torof yar baade, وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. Tóile wohi gorónor maze beggún ek borabor. Añí tor torof wohi goijjí, zedilla Nuhor torof, yar baade nobi ókkolor torof, ar de asé Ibrahimor torof, Ismailor torof, Ishakor torof, Yakubor torof, Asbator torof, Isar torof, Ayubor torof, Yunusor torof, Harun, Sulaiman, ar mi Daudore Zobur diyum. Ín beggún wohi gorónor maze ettefak beggún. Hítarar torof wohi goríyadde kitabe diyé, Allar nobire kitabe diyé, Allar nobire wohi goríyadde oinno kissú ar diyé no, cúde kitab ibá diyé. Í Kurane Karim ibá diyé. Tóile só, yar agottún zedukkún nobi ókkol giyé goi, ínolla honó hádis nái, Allar nobilla honó hádis nái. Allaye hádis wohi no, hádis óilde ibá ki? Kuran ibá. Allaye ki hoó? Allaye hoódde, فليأتوا بحديث مثله. الله نزل أحسن الحديث. Ibá hádis ókkolor bútore sobse bála hádis óilde ibá. Allaye Kuran ibá wohi goijjé de, somosto nobi ókkolor torof kitabe wohi goijjé de. Toi tarfore ki hoór? Allaye rosul di fáranor moksud ki hán boyan gorér, رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل. Rosul ókkolore mubaccir banai ar dolla goiya banai ar de mi di fárange kiyólla, take manúic ókkolor Allar fore rosul aiyonor fore honó hujjot baki no táke moton. Í hotá hoi no fare moton. Dillam Makkawala ókkole Allaye hoódde, ولو أنا أهلكناهم بعذاب من قبله لقالوا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك من قبل أن نذل ونخزى. Mi zodi se kitab ibá dibar age age zodi se ínore hálak gorí feldum, tóile tará hoitór ki, ya Allah, tui añárar torof rosul kiyólla di faros, añára tor ayator etteba goittam, hé, rosul di fare to ayat ókkol telawot goitto, ayator etteba goittam, aidda beizzoti óibar age, zolil óibar age. Tóile somosto rosul ókkole, í rosul ókkol di faranor moksud óilde ki, bocárot doiya de, endá doiya banaiya de di faron, manúic ókkolor Allar fore hujjot baki no táke, tui añárar hañse rosul kiyólla di faros, yián hotá hoi no fare moton. Tóile báiyain ókkol, rosul ókkole cúde Allar poigam, í kitab ibá foóñsi dibálla aiccé de. وكان الله عزيزا حكيما. Allah óilde bicí zobordos hékmotor maiddome ham yián goríya. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه. Allaye hoó, lekin Allaye hoóre sakki dedde, tor torof zibá nazil goijjé, Allaye Allar elóm loi nazil goijjé de. والملائكة يشهدون, firista ókkole sakki dedde ki, وكفى بالله شهيدا, Allah óilde sakki dórar maze kafi. Allah subhanahu wa taala añára beggúnore í Allar kitab, zibá Allar nobir torof wohi gorá ki, aijja kitab ibáre mohoz lofzo forar maze baki raikké añára, ibár bútore Allaye ki hoódde, añára hínore ebadot ki de, ebadot keéngorí goríbolla hoiyé de, ín beggún Allaye zorra zorra boyan goijjé, añára kitab híbare bad diyé de, oinno kitab ókkolótti loi loi. Tóile ki óiye goi, ziín Allar kitabore gale mane buli hoó, ín or maze muktalif firka boni giyé goi tará. Ebadot óilde rohom borohom boni giyé goi, tarár bútore ektelaf ói giyé goi, ziín or doriya zora zora bátor moton ói giyé goi. Aijja ziín Allar nobir ummoti accíl, ziíne Allar kitab ibáre mainné, híin óilde محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. Tarár bútore rahám dilwala óiye, rahám dilwala. Ar tará ki kafer or fore sókto, lekin aijja añára sai, añára ki boni giyé goi, Allar kitab ibá no tákanor karone, ziín Makkawala foóila zomanar maze accíl híinor moton añárar bútore ducmone ducmoni. Zilla niki Allah subhanahu, واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. Ducmone ducmoni maze accíl. Allah ira asé í kitab ibá lonor zoriya tarár bútore kolbore milai diyé. Ó báiyain ókkol, فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. Tará ibár zoriya tará bái bái boinné. Ó báiyain ókkol, وكنتم على شفا حفرة من النار. Itará oinor kiyór maze boinné, oinor kañsar maze accíl tará. فأنقذكم منها. Tarare Allaye basai félaiyé. Ó báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala ze kitab di, ibá jahannamottú basibálla, ibá loi Allaye keén goille añárálla razi óibo re, híin ókkol Allaye añáráre boyan gorédde, añára kitab ibár maiddome Allar nobir torof zibá kitab nazil goré, ibáre maniyadde zedde óito gele, héttor maze añára kamiyab foóñissum, yar agottú manúic ókkol kamiyabit foóñicce, onorá só. Ídirukkún yar agor ummot ókkol guzori giyói, í beggúnore kitab ibá no lore, hétolla bili hálak goijjé re. Aijja añáráre yó í kitab ibá no loidde óito gele, héttor maze añáráre ki gorí fare? Hálak gorí fare. Añí iddúror maze samme boyan bicí lamba ói zai, iyanor maze, ibar maze aró uggwá fator maze, سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.